Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун ректора Иннокентий Готовцев Россия спорка министрин Олег Матыцины кытта көрсөн институт инники сайдыытын итиэннэ спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарыы боппуруостарын кэпсэтэн турар. Ол түмүнэн государственнай сорук быһыытынан институт бу хайысхаҕа күүстээх үлэни ыытар. Сиһилии кэлэр материалга. Кэлиҥҥи сылларга Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун эбии үөрэхтээһин факультета киэҥ хабааннаах үлэни ыытар. Ол курдук барыта холбоон 5800 чеке курсааны Россия араас муннуктарыттан үөрэттэ. Аҥаардас быйылгы үөрэх дьылын кэпсиир буоллахпытына, 200 чеке педагог республика араас улуустарыттан бастакы суһал көмөнү оҥоруу сатабылларын иҥэриигэ уонна мас тардыһыытыгар 30 киһини Российскай Федерация 16 регионуттан үөрэттибит. Бу күннэри ылан Этэр буоллахха, основа безопасной жизнедеятельности учууталларын үөрэҕэ буола турар. Саҥа дьылга диэри былааҥҥа меньшин сфера образования уонна повар эбии үөрэхтэрэ бааллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар Российскай Федерация спордун министиэристибэтин «Спорт бу олох нуормата» федеральнай бырайыагын олоххо киллэрии биир сүрүн хайысха быһыытынан үлэлиир. Бу проект чэрчитинэн институт мас-рестлинг сайдыытыгар үгүс үлэни ыытар. Биир сүрүн кыһалҕанан анал мас-рестлинг тренердэрэ, судьуйалара суохтара буолар. Маныаха институт ректора мас-рестлинг Бүтүн Россиятааҕы федерациятын научнай-методическай комитетын председателэ Иннокентий Готовцев Россия спордун министрин кытта көрсүһэн кэскиллээх кэпсэтиини ыытан, бу көрүҥҥэ тренердэри бэлэмнээһиҥҥэ госзадание ылла. Үөрэх февраль ыйтан саҕаланыаҕа уже. Онон атын регионнартан холобура биһиги аҕа уонча киһини үөрэтэргэ былаанныыбыт. Ону таһынан Саха Республикатыгар эмиэ тренердэри бэлэмнээһин, бу мас тардыытыгар буолбакка, саха национальнай көрүҥнэригэр уонна национальнай Россия национальнай көрүҥнэригэр ох саатын ытыыта, Северная Многоборье, национальнай станыылар курдук уонна бу национальнай тустуулар куреш, курдаһан тустуу уонна хапсаҕай курдук көрүҥнэргэ тренердэри бэлэмнээһиннэр барыахтара. Бу курдук Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института республика салалтатын уонна бу көрүҥ Россиятааҕы уонна международнай федерацияларын кытта бииргэ үлэлэһэн, саха национальнай көрүҥнэрэ сайдар, Россия аан дойду таһымыгар тахсар кыаҕы ылалларыгар дьоһун кылаатын киллэрэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.